Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qırımtatarlar informatsion qamaçavnı yeñdiler ve OBSYE konferentsiyasında çıqışta bulundılar. Мы рассказали о нашей работе, рассказали о том, какие качественные изменения происходят в Крыму. Grippke qarşı aşılama, qırımlılar razılarmı ya da yoq? Я считаю, что от всех штаммов невозможно привиться. Musafir olmaq yahşı, evge aşıqqan adam yoq. Ne içün Ermeni Bazar sakinleri tuvğan yerge qaytmağa istemeyler? Нас тепло приняли. Директор нас встречал около входа. Aqmescitniñ ayvanat bağçasında eşeçik doğdı. Ayvançıqqa nasıl ad berildi? Только зубки вот чуть-чуть появились у них. Qırım Cumhuriyetiniñ naqliyat naziri istifağa çıqmağa qarar aldı. Yuriy Ovsânnikov endi vazifeden boşatılmaq aqta ariza yazdı. Em de ne içün dört ay evelsi tayin etilgen nazir işten ketmege istegeni de añlaşılmay. Öz nevbetinde Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov nazirniñ qararı doğru dep adladı. Onıñ sözlerine köre, Yuriy Ovsânnikov onıñ ögünde qoyulğan vazifelerni becermedi. Bugünki küngece cemiyet naqliyatınıñ işi eleştirilmedi, taşıyıcılarnıñ cedveli riayet etilmey ve eski toqtav yerleri yañılarğa deñişmedi. Hatırlatamız, Yuriy Ovsânnikov 2014 seneden berli mezkür idareniñ beşinci reberi oldı. Evel o Moskva yol memuriy inspektsiyasınıñ yolbaşçısı edi. Keriç avtobusından ateş söndürici hırsızlandı. Bu vaqanı cemaat naqliyede yerleştirilgen kameralar qayd ettiler. Ateş söndüricini eki yigit hırsızladı. Kerçgortrans şirketi ümüt ete ki, şeer sakinleri onı özleri qaytaracaqlar. Aks alda müessiseniñ hadimleri videonı uquq qorçalayıcı organlarğa teslim etecekler. Şeerler arasında qatnağan biletsiz yolcularnıñ sayısı 900 insandan ziyadedir, bu sebepten taşıyıcılarğa 255 para ceza yazıldı. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti Naqliye nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etti. Eñ çoq bozuvlar Kezlev, Aqmescit ve Yalta şeerlerinde qayd olundı. Bunen beraber, yaznıñ soñki ayında Qırım paytahtındaki Kurortnaya avtostantsiyasında muasipler, dispetçerler, nezaretçiler ve kassacılarnıñ işi boyunca qoşma teşkerüvler ötkerildi. Sentâbr ayınıñ başında Krımavtotrans şirketi avtostantsiyasınıñ reberlerine biletsiz yolcularğa avtostantsiyadan çıqmağa ruhset bergeni sebebinden şahsiy mesüliyetni kirsetti. Avropa memleketlerinde insan aq-uquqları ve serbestligi ne derecede riayet etile? OBSYE konferentsiyasında Qırım eyyeti ile adise dünya mediasasında büyük rezonans doğurdı. Hatırlatamız, Lehistanda eki aftalıq toplaşuv keçirile, insan aq-uquqları ve söz serbestligi muzakere etile. İnformatsion qamaçavğa baqmadan, Qırım jurnalistleri ve cemiyetçileri toplaşuvda Rusiyeli Qırım aqta maruza ile çıqışta bulundılar. Bizim mühbirimiz Lilâ Vecat Qırım eyyetiniñ azası olaraq tafsilâtlar ile tanış eter. Varşava OBSYE meydanında bütün dünyadan cemiyetçilerni, jurnalistleri ve siyasetçilerni toplay. Bu sene, sanktsiyalarğa baqmadan, Qırım vekilleri dünya cemiyetçilerinen subetleşe bildiler, amma olarnı eşitmege episi iştirakçiler azır degil ediler. Na konferentsii nahodится ogromное количество delegatsiy, bolee pyatidesяти стран здесь представлены. Сама организация, сама конференция, она охватывает огромный спектр вопросов, это и политические, экономические, и гуманитарные, и тем самым вызывает огромный интерес у мировой общественности. Здесь присутствуют и эксперты международных вопросов, общественники, активисты, правозащитники. Крымчанам предоставили слово, однако выступить с докладом не удалось, так как представители делегации из Украины постоянно прерывали выступление. OBSYE meydanında sözge çıqqanlarından birinciler sayısında Rusiye jurnalistleri oldılar. Amma maruza selâmlaşuv devamında üzüldi. Bundan soñ Ukraina delegatları ile tüşünip çıqarılğan şou başlandı, mikrofon söndürildi, sebepsiz narazılıq ve plenar toplaşuv zalından turıp ketüv. Мог бы сложиться совершенно замечательный диалог. Диалог между журналистами Крыма, между журналистами России, журналистами всего мира. Крым боятся услышать. По сути, если хотят разобраться в проблеме, если хотят поговорить о том, что происходит в Крыму, и что чувствует Крым, что чувствуют крымчане, то нужно говорить с этим Крымом. Eki aftalıq toplaşuv qırımlarğa Avropa cemaatçılığınıñ közlerini açmağa ümüt berdi. Konferentsiyada 57 memleketniñ vekilleri toplandı. Demokratik meydan, fikirler serbestligi kibi körüne, amma Rusiye iştirakçileri içün degil eken. Со своей стороны продолжим отстаивать право крымчан на выражение свободного мнения профессионалов от средств массовой информации и общественников, э, поскольку это ОБСЕ, это та площадка, которая призвана э, э, выслушивать все точки зрения, в том числе, разумеется, и точку зрения тех людей, которые являются жителями региона Российской Федерации, ее неотъемлемой части. Qırım delegatlarğa ne ise dünya cemaatçılığı ögünde çıqışta bulundılar. Öz maruzalarında yarımada vekilleri Qırım aqta müim malümatnı yetkize bildiler. Мы рассказали о нашей работе, рассказали о том, какие качественные изменения происходят в Крыму. Мы смогли все-таки донести до модератора, донести до ОБСЕ о том, о том, что мы должны выступить. Мне удалось пригласить представителей стран, мировых экспертов в Крым, чтобы они приехали и воочию увидели те качественные изменения, происходящие в Крыму. И пригласить их на телеканал, чтобы показать нашу работу, угостить их чашечкой вкусного крымско-татарского кофе. Bu toplaşuv kerçekten de Qırımdaki informatsion qamaçavınıñ bozuluvı dep adlamaq mümkün. Keder ve manialarğa baqmadan Qırım jurnalistleri ve cemaatçıları ne ise cumhuriyetteki real vaziyet aqta malümat yetkizip oldılar ve bunı muvafaqiyet dep tanımaq mümkün. Lilâ Vecat, Millet içün. Ukrainanıñ Yuqarı Radasında muhalifet Qırımğa suv bermekni ve çetel işler nazirliginiñ yolbaşçısını işten boşatmaqnı talap etti. Fraktsiyanıñ bildirilüvi onıñ resmiy saytında yerleştirilgen. Ukrain muhalifetçileriniñ fikirine köre, çetel işler naziri Pavel Klimkin mesüliyetlikke celp etilmek ve istifağa yollanmaq kerek, çünki o Qırımnı suvsız qaldırmağa istey. İştirakçiler hatırlattılar ki, er bir insannıñ suvğa aqqı bar, bu halqara gumanitar qanunlarında yazılğan. OON teşkilâtınıñ epsi memleketleri, atta silâlı zıddiyetler şaraitlerinde suv ile temin etilüvge keder etmemek kerekler. Qırım sıñırcıları qanundan qaçqan qadınnı tuttılar. Bugün belli oldı ki, İrkutsk vilâyetinde cinaiy taqımınıñ azası qız sahte vesiqalarnen Qırımğa kelmege tırıştı. Anda o, ketmemezlik seneti boyunca buluna edi. Onı Armânsk sıñır noqtasında tuttılar. Qanun bozucı sıñırnı sahte ukrain çetel pasportı ile keçecek oldı. O vaqıt qız bu vesiqalarnı 2000 dollarğa kriminal insanlardan satıp alğanı aqta haber etti. Yaqın vaqıtta qanun bozucını İrkutsk şeerine yollaycaqlar ve qadınğa nisbeten epsi cinaiy işler boyunca taqiq keçirilecek. Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri territoriyasında gripp hastalığına qarşı ealiniñ immunizatsiyası başladı. Aşılama istegenler çoqmı ve vaktsinatsiyanıñ fiyatı ne qadar olğanı aqta nevbetteki levhamız. Küz kelgeninen adamlar ilâchanelerge qatnap, tımav, sıcaqlıq ve öksürikten ilâclar alalar. Gripp, suvuq mevsiminiñ daimiy yoldaşıdır. Aqmescitniñ dörtünci sanlı poliklinikasına sağlamlaştırğan ukol yapmaq içün er kün otuzdan ziyade insan kele. Saba aşılama yapılğan kabinet yanında uzun nevbet toplanıla. Ekimler soñki bir qaç ay devamında 4000 Qırım sakinlerine immunizatsiya keçirdiler. Keçken sene 22 biñ adam aşılama yapmağa istediler. Ekimler qayd eteler ki, bu aktsiya Qırımda daa eki ay devam etecek. Вакцина содержит три штамма вируса. Это H1N1, H3N2 и штамм против вируса гриппа Б. Побочные эффекты изредка могут проявляться в виде озноба и повышения температуры тела. Ealini haberdar etmek içün tibbiy profilaktika merkezi er yıl grippke qarşı aşılamalar aqta malümat bergen risalelerini neşir eteler. Televizorlar ekranlarında, radiopriyomniklerde aşılamalarnıñ faydası aqta aytalar. Lâkin çoqusı qırımlılar alâ da er yıl yapılğan ukollar ğayesine qol tutmaylar. Я за вакцинацию от гриппа. Сильно болела, я думаю, вот это поможет. Ну, в прошлом году я делал вакцину и не болел. Ну, я считаю, что от всех штаммов невозможно привиться. Неизвестно, какой будет штамм в этом году. Mütehassıslar qayd eteler ki, aşılama eñ evelâ mektep talebelerine ve studentlerge yapılmaq kerek. Olar başqalarğa köre sıq alda kollektivlerde bulunalar. Em de ekimler, ocalar ve cemiyet naqliyesiniñ aydavcıları ile bu areket mıtlaqa yapılmalı. Необходимо как можно наибольшее количество жителей Республики Крым вакцинировать против гриппа. Эта вакцина она полезна как для взрослых, так и для детей. Дело в том, что при введении вакцины в организме человека вырабатываются антитела против гриппа. Ekimler qırımlılarğa grippten aşılamalarnı avgust ayından başlap oktâbr ayınace yapmağa tevsiye eteler. Hastalanmağa istemegenler episi yaşağan yerlerindeki poliklinikalarğa muracaat ete bileler. Aşılama bütünley bedava. Ermeni Bazar şeerinden çıqarılğan ana-babalar ve balalar şifahanelerde raatlanuvdan soñ evlerine qaytmağa aşıqmaylar. Olar raatlanuvnı o qadar begendiler ki, evelki yaşayışqa qaytmağa istemeyler. Kezlevni zarar körgenleri ne içün begengenleri aqta mühbirimiz Safiye Şukurova bildi. Qırmızı havyar ve sömga balıq ile buterbrotlar, borşç, püre, kotletler ve meyvalar, bu Ermeni Bazar balaları içün üyle yemegi. Ana-babalar ve balalar aytalar ki, er şey pek lezetli. Vsegda myasko, i rıba, i peçenku, fruktı, ikru krasnuyu davali, rıbu krasnuyu, pirogi, buloçki, yogurtı, bananı, to est pitaniye polnostyu sootvetstvuet. Rebyata, vam nravitsya? Da. Da. Çto samoye vkusnoye dla vas? Püreşka. Держи коктейль тебе, этот коктейль, он у нас идет как общеукрепляющий, он улучшает. Ты кушай, кушай, есть его надо быстро, потому что он быстро исчезает на воздухе. Kislorod kokteylleri, ösümlik çayları, ingalâtsiyalar, elektroforez, massajlar, bu em hoş, em de faydalı. Ermeni Bazar balaları içün şimdi bu sağlamlaştıruv protseduralar pek kerekli. Мы детям из Армянска в первую очередь предлагаем лечение общеукрепляющее. Общее состояние удовлетворительное, но мы и все делаем для того, чтобы его поддержать. Вот для этого же мы и общеукрепляющее лечение назначили, то есть и чаи, и пенки, да, детки маленькие, они с удовольствием пьют, пьют и чай, и пенку сладкую. Birinci sınıf talebesi Rita tuvğan şeerde tek eki kün mektepke barıp yetiştirdi. Onı bu beklenilmegen tatiller iç te quvandırmay. У нас сейчас каникулы, потому что этот выброс. А ты рада, что у тебя каникулы? Нет. Потому что мне очень хочется в школу и все знать. Şifahanelerde raatlanğan balalarnı ve büyüklerni eglendireler. Olar içün kontsertler, ekskursiyalar keçirile, kenceler içün oyuncaqlar ketirile. Прибыло 195 человек, на данное время 175, начинают уезжать потихоньку, 73 мамочки и 102 ребенка. Круглые сутки у меня дежурят врачи, медсестры. И предприниматели оказывают помощь. Вы видели, сегодня привезли два мешка игрушек. Два-три дня назад тоже привозили чай, кофе, сладости, игрушки. Это все мы раздаем в игровые комнаты для маленьких детей. Büyükler de şifahanede er şeyni begeneler. Bu yerde em mektep, em de kitaphane bar. Balalarnıñ alı güzelleşti, amma öz şeerlerine olar qaytmağa aşıqmaylar. Есть большой страх, потому что там говорят, кто говорит хорошо, кто говорит не очень хорошо. Ну, мы надеемся, конечно, на лучшее. Мы очень благодарны коллективу здравницы. Нас тепло приняли. Директор нас встречал около входа. С какой бы проблемой мы ни обратились к медперсоналу, стараются решить наши проблемы. То есть нужен чайник, пожалуйста, нужен утюг, пожалуйста. Не хватает бельевой веревки, там нам сушилки поставили. То есть нам идут навстречу, нам стараются в этом помочь. У ребенка состояние улучшилось. Мы когда сюда приехали, у него сыпь на шее была. Но через дня 3-4 она уже прошла. Как бы тут у нас обследовали, взяли кровь, мочу, все как бы посмотрели, назначили лекарства, там очищающие чаечечки. Вот, как бы хорошо все. Медперсонал вообще очень хороший. Здесь деткам предлагают развитие, ходить в школу, заниматься. Есть очень хорошая библиотека, мы часто туда ее ходим, посещаем. И этот, взрослые книжки, детские на ночь берем, рассказы читать. В общем, нам здесь очень нравится. Ermeni Bazar şeeriniñ sakinleri şifahanelerde evelden aytılğanı kibi eki afta bulunacaqlar. Soñra tuvğan şeerine qaytmağa mecburlar. Çünki anda vaziyet normal derecede. Bu aqta akimiyet işandıra. Buvlanuv toqtatıldı. Ekşilik toplanğaçını mahsus irıntı ile tolduralar. Safiye Şukurova, Dmitriy Nizovoy, Millet telekanalı. Nazmiyet ve muzıka Franko adına Qırım kitaphanesinde Krım Bookfest 2018 adlı edebiy festival keçti. Tedbir kâğıt kitapnı ve oquvnıñ faydasını rağbetleştirmege doğrultıla. Bu merasimde söz ustaları, ilim ve sanat erbapları iştirak ettiler. Festival ziyaretçileri içün elyapma mallar sergisi, kitap ile almaşuv zonası ve master-klasslar teşkil etildi. Bayram Duşa naroda adlı etnoprogramma ile yekünlendi. O, Qırım halqlarınıñ medeniyetine ve edebiyatına bağışlandı. Крым – это место, которое связывает народы, разных судьбы народов. У нас общая история, мы все любим свой Крым. У каждого народа есть своя культура, свои традиции, но вместе мы единая нация, мы крымчане, и мы гордимся этим. Мы рады, что у нас так много многонациональных фестивалей. Здесь мы можем пообщаться, приобрести новых друзей, узнать культуру своих соседей. Bugün Yalta şeeriniñ yalısında yer teprenüvi qayd etildi. Şeerden 28 kilometr uzaqlıqta deñizde yer astı dört ball küç ile itev oldı. Bu aqta Yalta seysmologiya stantsiyasınıñ hadimleri haber ettiler. Zarar körgenler ve yıqıluvlar yoq. İtev bir kere oldı, amma onı Rudanskaya, Kiyevskaya ve Moskovskaya soqaqlarında yaşağan sakinleri duydılar. Bu aftada yer teprenüvi ekinci sefer oldı, birincisi sentâbr 9 künü Kaygador, yani Orconikidze köyünden 50 kilometr uzaqlıqta qayd etildi. Amma telâş içün bir sebep yoq, dep aytalar seysmologlar. Интенсивность его была относительно небольшой, но тем не менее ощущалась на верхних этажах многоэтажных зданий в Ялте, в Алуште. Сейчас, согласно регламента, производится нашими сотрудниками телефонный опрос населения. Это землетрясение нормальные для Крымского региона. Qırımğa küçlü yağmurlar yaqınlaşa. Üç kün devamında yarımadada furtuna beklenile. Sinoptikler acele tenbiyelev ilân ettiler. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti MÇS idaresiniñ matbuat hızmetinde bildirdiler. Olar em de qayd ettiler ki, bu künler devamında kündüz ava arareti eñ ziyade 20, 25 gradusnı teşkil etecek. Qırım Cumhuriyeti territoriyasında ağır ava şaraitleri beklenile, küçlü yağmurlar, burçaq ve küçlü yel. MÇS hızmeti Qırım sakinlerini ve musafirlerini havfsızlıq çarelerine diqqat ayırmağa rica eteler. Kiçik, pufsal ve pek dülber Aqmescitniñ ayvanlar bağçasında yañı can dünyağa keldi. Eşekler Dusâ ve Senâ ekinci kere ana-baba oldılar. Bağçanıñ yaş sakinine em hadimler, em de musafirler quvanalar. Mühbirimiz Safiye Şukurova yañı doğulğan ayvançıqnı kördi, sıypadı ve onıñ birinci muvafaqiyetleri aqta tarif etmege azır. Только зубки вот чуть-чуть появились у них. Уже пытается. Daa tişleri yoq, amma o endi sebzeni kemirmege tırışa. Rada eşeçigine bugün on bir kün tola. Onı sipayğanda ve masaj yapqanda quvana. Oynaq ve yaramaz ayvançıq çapçaqlay ve anasınıñ terbiyesini ala. Она ее, как бы, если она начинает что-то не так делать, она ее либо головой отталкивает, может за гривку оттащить, если она что-то неправильно сделала. Dusâ ve Senâ eşekler üç yıl evelsi Vazgen oğlunıñ ana-babası olğan ediler. Şimdi o endi büyük ve dülber eşek. Ve şimdi dostane ailede daa bir bala, Rada adlı qızçıq peyda oldı. Ослы в Симферопольском зооуголке уже около пяти лет. Дуся и Сеня за это время стали уже дважды родителями. Вазген и Рада Семеновна будут радовать посетителей зооуголка своей красотой и харизмой. Şimdilik Rada daa kiçik, tek ana sütüni eme, amma bir qaç aydan soñ o adetteki aşlarnı, sebze ve piçen aşap başlaycaq. Дуся, подкрепись, тебе нужно молочко кормить Радочку. Şimdi ise Dusânı eki ayvan yerine aşatalar. Мы увеличили ей рацион, так как она выкармливает молочком э, маленькую еще Раду. Вот, и нарезку даем ей, э, зерно вареное, э, сено ей даем свежее. Buña köre, ayvanlar bağçada özlerini hoş duyalar, demek mümkün. Mında develer, tekeler ve lama balaçıqları muntazam tarzda doğula. Amma bağça hadimleriniñ aytqanlarına köre, bu ağımdaki sene soñki doğuluv edi. Safiye Şukurova, İvan Yevdokimov, Millet telekanalı. Millet menligi konkursı arizalarnı qabul etmege devam ete. Sentâbrniñ otuzına qadar er bir istekli Millet telekanalınıñ resmiy saytında anketanı toldura bile. Konkurs 12 nominatsiyada keçirile. Finalistlerni seyirciler ve jüri azaları tayinleycekler. Ğaliplerni dekabr ayında Qırımtatar teatrinde tantanalı şekilde mukâfatlaycaqlar. Ekranlarıñızda körgen telefon nomerağa telefon açıp, tafsilâtlı malümatnı ala bilesiñiz. Özüñizni tanıtmaq imkânını qaçırmañız. Şimdilik bu episi malümat, saat 21 buçuqta ise kelecek haberler programmasını qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.